billahi wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi ala kulli ni'matin min Allah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya wa rasula ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wabtaghu ilaihil wasilah wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Pertama-tama dawak tengiring besarang-sarang bersyukur wajib disida Allah subhanahu wa ta'ala. Sak sampun pelungguh sarang sami teican nikmat, nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat demen ngiring berkuwur bersilaturrahim dalam rangka kita menuntut ilmu. Masya Allah, ia sulit gati marak tegak makin niki tanggih di akhir zaman manik deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Arak telu manik deside Nabi sallallahu alaihi wasallam pegawian solah barang sak solah ye sulit tegawi di akhir zaman manik deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Biar nikinggi barang sak solah sulit tedait ya tegawi di akhir zaman. Sak pertamun manik disida Nabi sallallahu alaihi wasallam dirhamin halalin, kepeng benang sak halal sulit didait di akhir zaman. Kembe nikinggi sulit didait kepeng benang sak halal di akhir zaman. Din tahun di riba kepeng benang di akhir zaman. Din tahun di bedai, din tahun di nganak, din tahun di bayi, din tahun di baluk kepeng mangkin. Dawak tengiring butia. Lamun pelunggu sarang sami tanggih ya ngiring berutang dendek dengan lain, semeton sendiri tahun berutang. Lamun dendek pejuluk unin terkena singgah kepeng juluk sejuta, insyaallah sebulan tiampuk tiap sahur ya nolek lawan sejuta setengah lamunan jelak bebeng berutang. Lagu lamun kena ya keberutang sejuta karing sebulan nampu ke sahur mau ulik sejuta, dakak-dakak narak ulik kantong kepeng sejuta niki nundi narak uni. Kembik saya ingat di narak lebih.
inilah maksud Nabi sallallahu alaihi wasallam, dirhamin halalin, kepeng benang sahalal, sulit tidak li akhir zaman. Kending dengarin tenir dawak, dengan jadi sedagar masih niki sulit mau kepeng sahalal. Harap bayunin bejajah, harap bayunin lekak. Sedagar bimbik kah, sedagar sempikah, sedakar kau kah, 3 juta isin beli bimbik, ia modal, ia pokok 3 juta. Mulalu jauh-jauh tu pekan keruah, datang dengan belanja, dengan beli, kira si menjual bimbik seni 6,5 juta. Kenaan papan saperaji senu membegertak berterus dengan sambeli. Dah lamun ukuran kebelian marak niki jamu lek Bali je paling-paling ya 2,5 aja. Arandik semeton 5 juta modal ni. Padahal 3 juta modal. Lamun kembil lalu berjajah berterus niki canggih 5 juta modal ni. Tergak Malik si Batur melilah marak-marak niki tak silap. Andin ya 4 juta silap. Aron dia tahu segera dah rugi 1 juta ni. Astagfirullahalazim. Padahal wabatin 1 juta. Ngone-ngone tergak searah cuek Batur sak melian dah niki tanggi. Lamun menu jaya kebile menu boya selainan. Endak jelas beton dok. Ni lu lai mai. Baru milih-milih tu. Allah. Menintang silap. Dekat-dekat tiang rugi waneh 1 juta. La ilaha illallah, rugi unin barang diri. Mbin berjajah, mbin lekak, mbin bergulut silap. Astagfirullahalazim. Iya wah seteparan narani kinggi lekak murakab waharani kita. Astagfirullah. 3 juta ya modal, yang jual jari 4 juta. Malik bertaruhan kena, wallahi demi Allah rugi 1 juta ni, modal 5 juta ni, padahal untung 1 juta. Inilah yang dimaksud oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di akhir zaman senu sulit tidak kepeng benang sahalal, dirhamin halalin, luwe antan riba, luwe antan nganak, luwe antan bedai, luwe antan bayi, luwe antan balu. Nyocok marak basiun dengan toak lai, angkan dit kanggu kang sak ngingih pekamung pekaya dengan toak lai, ye pinter wali dengan toak lai. Saya kembi tahun jauh raos dengan toak lai, itu jandilah segel marak segari galoh niki raos lagu belum tentu supuk kena raos ini bau sejauh duian raos di seni uud uni doang. Allah. Apa isi dengan toak lain? Batu ngompal bau naik bangun mati isi lepang sabuk belut pada enti. Ia isi dengan toak lain. Lamun tendi tahu niki nggih ampura tanggi. Lamun tendi tahu maknai kalimat niki badik jadbit paran bejora nu stres nu jogang dengan toak selain di akak nunin ngayak unin lagu ndik teman paham apa kena. Batu ngompal baun air kebangun mati isi lepang sabuk bilu daripada enti. Gamak tadi anak baik. Li akhir zaman
batu ngompan bau nai. Batu birang den batu kombong niki kena. Batu birang sak berat anden tiak niki nggih batu lek segari lek koko yang ketentem langsung tu dasar laut. Lagu lemak li akhir zaman. Oh, yang ngompan batu birang niki. Apa maksud dengan tuak lain? Sak kena nike tanggih marak niki. Oh, lemak. Barang sak berat yang teperingan. Barang sak ringan yang tepeberat. Sila mangkin nu tergantung kepeng doang. Mangkin ni kita nggih yang jari pemerintah, jari hakim, ke apakah namanya itu, lamun narak dengan perkara bangket, perkara apa jak, lamun tersenjulu isi kepeng jak, sak salah jari kena, sak kena jari salah. Hukum itu terperingan. Nah ye kena dengan tuak lain. Batu ngompal baun air, kebangun mati air isi lepang. Sila. Hukum yang berat itu harus ditegakkan. Lagu sulit tegakan hukum senu. Saya ingat apa? Kepeng monyet. Terperingan hukum itu. Saringan terpeberat. Sila. Sak kena terpesalah. Sak salah dapat kena kembi. Monyan kepeng. Kepeng apa senu? Kepeng haram. Kebangu mati isi lepang. Sila. Kebangu niki barang halal atau haram? Halal kebangu. Lepang berembi barang haram lepang. Oh lemak li akhir zaman yang kalah barang sahalal isi barang haram. Ia kena kebangu mati isi lepang. Kebangu niki barang halal yang kalah isi lepang barang haram. Sila. Lamunnya bebeng makin nyingga kepeng di tahun di arah ate mengeresek landin juluk tersahur sejuta sehingga mau sejuta uli lah arak doang nih merus lah ndak bersyukur mana-mana enggak mas satu satak tak lebih ini. Astagfirullah. Itu makna hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berterus niki tanggi sak ketelu bahasa dengan tuak lain elu sabuk belu atau elu sabuk belu daripada enti. Apa kena elu sabuk belu? Artinya jaga hubungan silaturahim. Kerang-kerang berkuur malah tegak makin niki. Minta patwah nasihat daripada alim ulama. Ada sak ngiring enggak mah tetap kompak utuh bersatu bersaudara dalam Islam. Ye sulit makin dengan sak bersemeton karena Allah. Jarang arak dengan makin kini patuh. Dinding berpisah semeton doang ingin saling garang. Iki manik di sidang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sasulit tidak di akhir zaman. Manik di sidang Nabi sallallahu alaihi wasallam sak kedua au akhin yusta'nasu bihi dengan sak bersemeton karena Allah. Itu yang sulit kita temukan di akhir zaman. Sila buktikan saja. Lamun di akhir zaman niki sulit hidayat dengan sak bersemeton karena Allah din tahun diarak karena kepeng dengan
dengan bersemeton, karena jabatan dengan bersemeton, karena upah dengan bersemeton di akhir zaman. Sila bersemeton kancet telu umpamun mama semetot sak sengaka yang pihak Bali, semeton penengak dat sengari sila anggih betolong bin tolong semeton sak sengaka niki ya tegawean Bali. Tiang yakin 100% belum bisa dia mengamalkan hadis Nabi SAW. Paling-paling entahan mau tolong semeton sak sengaka niki ya gawe Bali paling-paling 2 jelu paling ngonek diminuah 2 jelun tolong semeton niki lah mungkin bialu ngeleng betul seninu segera aja pegawaian kakak dong si lupu anakku keok ni apa belanja lalu boyak kemi proyek tu lalu pun akhir mon tabi balin kakak tabi kakak yang lalu beli ni dulu tu balik lalu proyek dulu anak semeton dari sing belanja tiun anak dari sing belanja ni bin betabi bin bilin bangunan kakak nani akhir zaman dengan bersemeton karena dengan bersemeton karena jabatan, jarang dengan sak bersemeton karena Allah. Alhamdulillah lungguh sarang sami marak sekali sak taturin terbaru isi dane sahibul majlis alhamdulillah lungguh sarang sami dan tiang wabil khusus mudah-mudahan bersemeton karena Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Sak ketelun manik desido Nabi sallallahu alaihi wasallam sang tersulit pegawaian sak solah niki tanggih tegawe di akhir zaman au sunnatin yu'malu biha dengan sak ngiring gawe sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam sulit tidak di akhir zaman. Lamun nara dengan sikat gigi marak sekali sak taturin terbaru niki tang isi siwak dan selak medon jaga dingin makan ya wan pesugun wan pertama yang siwak dia anu ni sugi dia anu selak medon jaga dingin tekan nu doang ada doang dengan anyam baok la nu baok bembe une tekan ada doang dengan madu aroan ada doang une tekan astagfirullahaladzim padahal itu adalah sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sila lamun nendek sikat gigi tak kerap pendek ya berdeketan kaji batur senu oh dek takar dia apalagi malik puk nina din girang sikat gigi jane wandara tadah balik dongkel berterus astagfirullahaladzim arak sahabat ketiang ni keli sumbawa je hendik girang sikat gigi jangan ukuran ni kita anden tiak talet napi jauh talet ini badai ketiwu li dan gigi ni kita lalang semeter jarak masih mampu silap ni nah ya ampuk kesunahan isi desidu Nabi SAW bersiwak bersugi sikat gigi. Namun dengan tuak lai api sim bersiwak api sikat gigin batu isi masa niki tanggih ingat isi batu cetotok sikat dinarak siwak lai darat sugi atau akah batak anggap pandan ni akah pandan ni sebelah nah lamun mangkin jandara anu susah lalu tuku doang tahu dia nyerang juk Mekah boyak sugi Alpamak begelanya Grand Hero tahun duit mbe jak tahun ada tuku mungkin warak doang dijual sikat gigi mere kape warak doang undak ni tinggi jeneng nyaleh-nyalehan aro aku jandek ya demes ya kadu produk dengan kape dulu nyaleh-nyalehan aku undi sikat gigi ini tahu tekan turing ya tahu si batu nek gemes rapetin si batu
alhamdulillah wa syukrulillah. Pelungguh sarang sami masih gamak dican isi di sida Allah SWT kuat kompak silaturahim besemeton karena Allah Subhanahu wa taala. Buktinya seperti ini.